Komunidade musulmanu Timor-Leste sente laran haksolok selebra loron Idul Adha ba dala 1445 Hijriah iha Meskita An-Nur Dili. Tinan-tinan iha nasaun hotu iha mundu, inklui mós Timor-Leste, selebra loron Idul Adha hanesan loron importante no loron boot daruak iha relijiaun Islam. Loron Idul Adha selebra hafoin liu tiha loron 70 Idul Fitri nian, nu'udar loron boot dahuluk. Tuir istória selebrasaun ida-ne'e atu hodi hanoin hikas fali loron ida ne'ebé Nabi Ibrahim ka Profeta Abraão tuir Nai Maromak haruka atu sakrifika nia oan Ismael ba Maromak, hafoin Maromak troka fali bibi-oan ida atu bele hasai nu'udar sakrifísiu ba Maromak, em vez de sakrifika nia oan Ismael. Iha loron Idul Adha ne'e, ema musulmanu sira rihun ba rihun sei konsentra hamutuk iha sidade Meka, hodi hala'o ibadah naek haji, no ema hirak ne'ebé la konsege to'o iha sidade ne'e, hala'o liuhusi dalan seluk mak sira oho animál sira hanesan karau no bibi, hodi hasai sakrifísiu ida ba Maromak. Iha Timor-Leste, kada tinan komunidade musulmanu sempre komemora eventu Idul Adha, hodi reflete ba tempu pasadu ne'ebé Profeta Abraão halo sakrifísiu, tanba ne'e to'o ohin loron, husi jerasaun ba jerasaun sei banati tuir nafatin lisan ne'ebé mak iha atu solidariza maluk musulmanu sira ne'ebé mak moris vulneravel liu. Ami komunidade musulmanu mundu tomak, inklui mós Timor-Leste, ami selebra loron boot Idul Adha. Sentidu husi Idul Adha ne'e katak husi parte ida ke ami-nia kultura ne'ebé ke eziste iha ami-nia livru sagradu Al-Quran, liuhusi istória husi ami-nia profeta Ibrahim alaihissalam, ne'ebé ke hatudu nia boa asaun, boa fé, adorasaun ba Nai Maromak Allah Subhanahu wa Ta'ala atu sakrifika nia oan mane Ismail. I depois ida-ne'e, anju liuhusi nia wahyu ida-ne'e, anju hakarak atu liuhusi katak sakrifísiu, sakrifika fali ba iha domba ou bibi, ou ida-ne'e maka durante ne'e sai ona hanesan kultura ba ami musulmanu, banati tuir, tinan-tinan ami sempre selebra Idul Kurban. I biban ne'e ha'u hakarak atu hato'o ba ha'u-nia komunidade sira, presiza ita moris dixiplina tuir ita-nia livru sagradu Al-Quran, i no mós kultura husi ita-nia profeta sira. Nafatin ho ita-nia doutrina hirak ne'e katak hablum minallah no hablum minannas, presiza ita halo relasaun di'ak ho ita-nia Nai Maromak Allah Subhanahu wa Ta'ala, ita mós halo relasaun di'ak entre ita ema nu'udar ita ema umana. Iha selebrasaun loron Idul Adha ne'e, komunidade musulmanu sira sei oho animál ne'ebé oferese husi komunidade musulmanu sira husi Indonézia, kompañia balun iha Timor-Leste, no mós komunidade sira ne'ebé iha kbiit hakarak atu kontribui ba asaun karidade ida-ne'e. Karau ne'e ami sei oho, sei tetu tiha, ami sei fahe ba komunidade ne'ebé iha Dili. Komunidade musulmanu. Lae, iha ne'e kritéria ne'e ami bazeia ba kupon. Kupon kaka ida kilu ida. Kupon ne'e husi fundasaun mós sei. Komunidade musulmanu sira sente kontente hodi selebra loron importante ne'e, tanba bele hasoru malu ho sira-nia família, liuliu família husi komunidade musulmanu nian. Ya, ha'u nu'udar juventude musulmanu ida, ami alegria no sente haksolok selebra ami-nia loron Idul Adha tinan ida dala ida. Tanba ida-ne'e loron ida ne'ebé espesiál tebetebes mai ami. Tanba ne'e ami halo tuir ami-nia profeta Ibrahim, ne'ebé halo husi tempu ida uluk ita seidauk iha kedan to'o agora ne'e ami halo tuir ami-nia profeta Ibrahim. Ida-ne'e hanesan loron ida espesiál tebes mai ami kona-ba Idul Adha ida-ne'e. Ami sente kontente tanba ami simu loron ida-ne'e, tinan ida dala ida, ne'ebé ami kontente ho triste iha tanba família dook, balun família dook, iha foho, iha ne'e balun iha ne'e, maibé inan-aman balun iha foho, ne'ebé ami triste mós triste, kontente mós kontente. ohin loron importante mai ami musulmanu, primeiru mai ha'u, ha'u sente kontente, tanba loron domin nian ne'ebé mak ami simu husi, ezemplu karik ita bele iha sala ita bele maafkan ba malu no kontente hamutuk fila fali, ho kolega sira, ho komunidade, ho família sira. Ida-ne'e mak ha'u sente kontente. Nah, loron espesiál ida-ne'e hanesan loron ne'ebé mak ita simu tinan ida dala ida. Selebrasaun loron Idul Adha la'ós de'it selebra iha kapitál Dili, maibé mós iha munisípiu lima hanesan Meskita iha Baucau, Lautém, Viqueque, Manufahi no Liquiçá. Selebrasaun ne'e komemora ba dala 1445 Hijriah, inklui mós iha Timor-Leste. Animál sira ne'ebé oho iha selebrasaun loron Idul Adha ne'e hamutuk 30, karau 17, no bibi 13. Na'an sira-ne'e sei oferese ba oan-kiak no mós ferik no katuas sira ne'ebé la iha kbiit atu sosa ba sira-nia nesesidade loroloron nian. Ekipa kobertura, GMN.